ko sonsi api cer le lan api ke the apan chupon un moja lang ikha la si son thak si monit atum ta ning isi pendo pulote ke chunche asonavi mate kiun e asonavi lahai misu misi tapan lang ikha nang litu api a cer bostu le ake thepo bostu pan ka tengkheng ke pon un sita ejon aja kong kalilo lake ahur pen bang cherap ke to sila anapan ke pondet un la si ili munit atum ta inovat ke un e ning isi pen do pulo tangte ajat asai ajat akamta ki un e ave lasi ning isi do thek nang ji la hello lang ikha